ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯆꯍꯨꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯇꯠꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯊꯥꯗꯅ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯧꯏ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯔꯨꯁꯥ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯟꯒꯔꯤ ꯄꯥꯈꯜ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯊꯥꯞꯇꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯦ ꯎꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯏꯒ ꯑꯣꯟꯖꯅꯔꯒ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯆꯪꯕ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ 이마기 라잉엄 ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ 이마기 라잉엄 ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯅꯣꯟꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯧ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯊꯠꯂꯒ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯇꯧꯒꯤꯗ꯭ꯔꯥ 이마ꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯁꯟꯒꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯃ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨ ꯈꯨꯃꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯄꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯕꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ 이마기 이봉호 라잉엄 나북 다리 타도 그다이 셋크라브노 그다이 여우크라브노 하이브도 康드리 락로 마하고 아목다 티시라오 마하 그다이데 짤람그다브노 마땀 시암레 탱탁크라가니 아유기 마땀아 시다이 코이 콩샬 하우드러바디 땀야텔 쿨다도 누미 시몽가 야니 쌍라가니로 락로니 낭부 나북도 티루시 락로니 तसेंना हायरबदा मखोय अनिने खंगजेदबगी वानी थरिक थादुदे लाइमुतिन मुका याना सेनुन पुखरबनी माकु सिलिब लाइमुतिन वोसी मतम कुइनगी ममांगदगी मखोय सनगरी असिदा अदुमक मतुंग अरोमदे इनरगा सेलखिबा लाइमुतिन मुका यामनी लुसी अदुसु मेनमान ताजरी माकी लाइनुंगसि अदु कांगलबदी फगदबनी अदु मतांग असिदा मदुगी सिंगनब लैति मसा अदुदे लाइगी तिनगिनी हायबदो असुम लाक्तन कौई मबुक थारिक थारो थीदुन लैरबदि यारो सनगरी असि थौगतलगा अस्वाइ फाउ येंगुरसि हाइग्र ममा मसादु मानरगा पखाल मनुंग अदुदा तोंगले लाइंगम अदुना अदुग लुसी अदुना सनगी साजय अमदि सुप्ली अदु पाइरगा ममा लैलेना अखोय येंगबा हौरक्लमी ममाई थंगपि उरी कानागुम्मी मसामरो इफा फाबी ममा थरिक थागा पिजो मानबि सेटपि अमा उगी मरुमदा लैरमदगी तुंग हाइना चेंजन खरिबदु उरे मदु उदा लुसीना खंगी सोइगै मनेबोक असि तिन्नु लाइमु उंगरमलगनी लाइना सेनबा हाइबदु ओइरमलगनी हाइना खंगी मसानिपा लाइंगमदा पखल असिदगी हेंतोक लमगनु नाहाक्ति लाइतिनसु संगमा ngamloidabani aduna nang mafam asida lairamu aina bok asibu lawrukige haiduna hailamlaga fal launa selsilaklami manebok aduna senkhiba maike romda lucy do fana sangna selai masa sida khirom tauba horli tu khiau sung ngami lucy do ta singnam hairabna ki koyum lai do sapong lakadori lai tong lakadori matama simakda ma ki manak wai do chauro upambi ma hawri bado madugi utola do masamana ifa fa makai mamit do sangtrik panglaga
Tarik thado makhong yan taraga tarak hairaga masila du kari karino mathong rim khang bu wahi khara murmunum sola kalai matam tanja sidani khang le Lucia dasu kokto la du yen khalak pani ure mane bok adu makhong yan taraga lai Lucy makhasi maki loina mak ure mane muki manakta laimutin mu kayana sakrik sana lai rido mane bok asibu nampu sapu da singli bani haibedo mak su khanglami pantaba da Lucia do maki manakta lai ribu uja ure la du da makhut ani du tap long pai sil masila la shol soli adu udo mang ngam jawi thadana haibani udo maside lengdi adu maki la shol adu solaga usi hairi bani haigan wakhal da khalga taw mata masira uthaka du tongli ba tharik adu lai mai thak du pro launa tare makhut asag da lai chek pani mamai ka tu pung pai pai re maya ka tu sarak phaklaga tare madu ude lucia do sensili manembu adu kon khali aduga ima Karino imana tawri basibo aina di tinu lai mu mayam tu tantoki haigan tawri aduga makhoina dum akhoina dum ima sibo lai mai ji intharaga hat ki haigan thorangba mihul lai ribra haigan yengi ngaksam tangam maduda adu mihul di adumak lai sor holibra haigan sor sho adumak holi adu masilada amuk sunna hebagi mongda mathong maring khangbu wahi khara haibagi mong torang matamasida lusine khangli manembo asim Taraiba amanatri manembo ki masa asida fataba tinu laimu kayana yele haibu mahangna khangbadaki manembo ki lawai koreal thakaduda mahangna khangjaba mangona sadong liba iswaraduna mangona takpirakpa laigi la solamu kak solaptuna manembo ki lawai koreal thakaduda fufu haiduna kamani ngayak tangi matung manembo adu sor sound holaklani hausiki wakhal khara tabugum tawi adu makut masau thakti tarakhi madu mari tasenga taibang fauna lai thekli ipema aina tawri basibu karino ai sasi yamna nari sena kholasi khangma ngamdri ai yamna wari bema se ai bu mukta hugalo ai asumna lai basi yamna wari Lucy na manimbok tarik hadu hugali manimbok ki sarudu pairaga lairi haibu khangbariki mahanga manimbok ki yethang makut adu sarudu Prok launa lai tekniga hetang ma pasum na mahakna kutpai si na pariga sing madagi hangi mafam madu da takri makong yet ki tanga dusu madu masuni mapasa na tupsi laglai madu masu mahakna mapasa na pariga krok launa sing madagi sapsa na takri mamai thangdi mahakna manembu adu polaga puraga sangari ki pakhal lairi bumai ke yedong do sil ngani aduga haugzikti Lucia do pantha batawdri manembu asibu khasana pakhal man madu hipal laga tamya thel kugi mai kai pang na do maksat kai Nakalama romdana kamdauri gauru singkhong adudani amaiba tolen mani makhoini maktuwa amakhana jari amaiba tolen mani na asum hai oza amaiba oza gi sasu haujikti mapung phana pharabum haujik lemauri ba yai ahum adu manghan gi kongsat na satna sena oza matam kayam koina lai thagi ge hairi ba aidi madu sat loi silaga iyum mongba iran yai tamna hanin labani Aigi tawuda ba thau kaya sulai palim puki mahak sumasa ai ngai ngamtradan adum koyum lairam lem tamkhri imagi aroi wa mathau mangamado aini yawa ngamdrabasu aini yum hek yawaga imagi aina huwa madi pangthok sege haidan leu samai ba amai ba tolena bungo nangna khali buwa adu yamna phai adu ngai ko aigi sa si khara makhai ayama shurukti phari adu saru singa si sik adu lauri Haradagi kharam malem laini ima mahang misai ayak pagasai khibaga misabagi makubak aduna thajelak pagam chaina khola si henjin khribani sarwasi amumuk sik lawi kan muk khot paga yadabagi mongda taw aduna numit kharani ge lai thagisi panthawa tawroida ihan hanbadai khoina satkadaba sin hanguna so aina hai khrabaduni lanmai ne lairama lanmai umang adu satlaga thangya idu aina lawru godabani thangya idu lairabadi pumnamak asiyari Asumna amaiba tolen ge mani gado pauminari matamasida nong saba singlai do thunglari nong saba singlai do ngasai makai ma maning tam nong dulatya thak asi mafum khudi makta pair ga lairabani Lucy gi manak ge halakga hausi khakta da singko asida thunglara ba dangai nong saba singlai kan law khong no amaiba tolen mo pa lang da kauthorak lan amaiba tolen su senthore I adu nong saba singlai bo yeng na sumna nong saba singlai kaubo aingon da kari haining ba laibage taseng na hayo nang na kari pau ay mo na tamning bagi nong saba singlay na taibang mirol da sumna hirak lani amai ba tolen naki loy na bi oy bi Lucy naki nama tharik tha makhoy ni makto ay na thengna rei makhoy ri yam nuwa na nakhoy gi sanak phulla du da laiba ngamda badagi tamya thel khugi mai kai pang na lakhi ba san sangari pakhal chaun khallaba mada madu lambi lamhang na dun ay ba kawrak pa nakhoy gi sanak phulla du di fataba laimutin mu kaya ni yeli hai ru su taw madu nang thengna ningbra nang na makhoy gi satheng na ninglabadi laklo ai ina masida tonglo law makhoy gi manak tamna ai na pubiragi
ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯆꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯖꯥ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯛꯁꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯅꯨꯔꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯥꯝꯂꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯩꯡ ꯆꯥꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯤꯖꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯉꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯂꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯡꯈꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯥꯟꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯨꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯝꯗꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯏꯔꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯖꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯖꯨꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯖꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯅ ꯉꯝꯖꯔꯒꯅꯤꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯡꯃꯨꯛ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯖꯥꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯡꯂꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯖꯨꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯃꯛꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯡꯁꯨꯞ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯜꯖꯦꯜ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯣ ꯊꯔꯨꯝ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯇꯨꯄꯥꯡ ꯈꯞꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯡꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯥꯡꯂꯒ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯤꯇꯥ ꯇꯥꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯁꯥ ꯇꯨꯄꯥꯡ ꯈꯞꯂꯒ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯍꯧꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡꯑꯣ ꯂꯥꯡꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯅꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯊꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯠ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ
mahangna mai ba tolengi khunet cha oi khrabani aigi thau leitre ai si ining tamna ai leifam tokpa hingpham tokpa siba ngai ne punsi sillo mata wadina asuna hairega nungsa ba singla da mai ba tolengi manak tamna pasilaklan aduga makuk adu lurup tawraga mai ba tolen da sunna ya mai ba lak tiya thoi ba mai ba tolen taibang mapu mahangna kumaya angak pufangna sanarak leho phasa halagi haigan khallaba mali naha kiramak mapu mahangna lango langdai oina mureng singlai ko musin mami ngakra mita taba adung ba singlai am kauro singa sigi singing kasila somda sapong khauredo masina ki kunya chawoi dun malem taibang pala sibo sin bathungna nahakna khudum san mangambus oi jawgo masinu misidagi nong saba singlai ai ithau leitri na ki kunya cha ai oi dei mapu mahana tamleriba mureng singlai asidana ki kunya cha oi duna nangna tawning ba wangthong ni thabak khoding makta masina maipu na pangthok pi ngamba oyasan asuna nek saba singlai do haire singlai miya marka paisin gri adu tumina mathwai nu ai ta mong ga tawra ga kullaga lai kirani amai ba toleni mangla tai bang lo wakhal tari hausik ta hairam libedu masilda sumna soli on thok paniya nung saba singlai hairam liba sigu ta singnam engono waro bri hairam libra natragan chana maki ta singnam pu mahakna ai kunya chawaina ba mureng singlai hairan sapung halaba sala masilda sumna soling ai am lak lak tan singlai dum ponglan amai ba tolen do hanning thorpa kan kaubro sing ka sila dom digi busing mo singlai am khat poi ba haiboi haitabo makong cafe thangla thogi ibadu oi mamit adunu yungna fat ibadu madu bo ba amai ba tolen maya ka kai adu mani adu ti masadu thak thak nik pumakai amai ba tolen ni marum madu da lotna leira matam de adumag hogzen ki nakalama romdana kamdauri numit asigi numidang warangi matam yauksilak matam asida tamya thel kholani karong ado wakal mon khali mahagado songpan hairam badubo madu hek tamak tawba yagadra hairna sadigi khali bani ngalinga matam na makhogi khullasi mioi khara masulakna magawa tanajai madu songpan hairam libo adudi sapchana pangthok ngamgani haibadi amai ba karong masamang khangjiramdi masilda so asuna soli mahagado makhogi mangola da famlaga mama songpan hairam badudi uzau ka ya laga ikhoi khullasi ya koi be loina seksina sambal wangna khagalaga thammu haidun haiduni adu masibu oithokadrani ai khoi tamya thel khullasi da horiba uzau maya masi yan bade gashi konaroi tamya thel khullasi wang mada horiba upambi singa si akoi be lairiba singa si ya laga khagada adu masi pum nang athu matam da pangthok pading loi asuki mati koina sangani ai khoi tamya thel khullasi da lairiba naha makhai su yam dre hausikti pum namak masamo si itek loina makoi ai nga sai makhoi khara da hairuba matamda ai khoi dingam khiroi isa si itin tintokli isa si yam no wari haina hai kari maram dino haidun hangurasu maram sapchaba amat aingon da hairti khangdreda tawri basi khullasi khulak pu oiriba ai hak oina kok asingawrak pagi mong da tawguribra numidang warangi matama sida masilda murum solaga lairinga thonga ladom di so the do para sangai aduga karong mafamda amuk asumna hairari tada khulak pa karo nanaw na laksari basi tada da kariguma wa makha haisage haidan lakpani karong hayuni inaw na hainin budu hetamak hayo so thina tada atainati ai khoi yumda hausik lairibi nungthil saibi haidana koloi nabi marang ba singlai langol langdai oiribi mahagado madu ka hin ba thabak ka yamasu handak nongni asida tawrakli ai khoi gi babana su thengna ba yauri aduga ai gi loini bi oiribi tarui mahagna su thengna ba yauri aduga na hanongmudi ai asibu mahagna halage haibagi matagumna ai gi mai kai tamna sangla khibani ai numit aduda mahak sanglak pasu haudri mahaga sima taw karamna khullasidigi khara sanaga leiba pukri saudu da luphallaga chingrai do onan gadabno haina aina silda soling edam hak sangapani numit adudagi hauna mahak asi tungan ma sagon gaya sulang ba hauri numidang ahingi matam dena khara thoklaga mahaki mare asi araiba makai ting thoklaga khoningmuk sangna ting thoklaga phaglang asida mare eduna khri khilaga lekpagum karigum tawi haina ekhoi paabna su thengni hai adubu paabu u matam da mak paabada makhut thari mamit adu songthoko makai yenglaga paabu aki akhang pirak laga imung da sangthina bagi damak saptra tawri haidan hai khangde da masi ta da karong na khaktani khangli basi kunjam yang em pham da khanglabadi miyam hodna mahak asiyu masi da lehen ba yaru haidan soidan maki irang khorakani haidan ai khangan jadrabani masi bu karam tawsigi ai nupi taruina su
ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯏꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ ꯇꯝꯗꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯕꯨ ꯀꯥꯝꯗꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯁꯤꯅꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯊꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯊꯨ ꯑꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯛꯅ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯐꯥ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥꯅ ꯃꯨꯛꯂꯕꯁꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯤ ꯃꯈꯨꯗ ꯌꯣꯠꯂꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯗꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯛꯅꯔꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯇꯥꯗ ꯇꯥꯗꯅꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯂꯨꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯌꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯥꯗꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯊꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯔꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯂꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯜ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣ ꯂꯥꯡꯗꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕꯗꯨ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯒ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯣꯏꯗꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥ ꯍꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯛꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯃꯆꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕꯒ ꯂꯥꯡꯕ ꯀꯕꯣꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯕꯀꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯪꯉꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛꯀ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯐꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯁꯦꯠꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯐꯥꯎꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯆꯥꯎꯗꯕꯤ ꯁꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅꯅꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕ ꯇꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏ ꯁꯤꯂꯣꯟꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯀꯣ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯡꯉꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯗꯣ ꯅꯥꯃꯨ ꯁꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯀꯣ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯣꯟꯅꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯖꯤꯡ ꯂꯥꯎꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯩ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯏꯗꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩꯅꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯩꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯈꯤꯔꯣꯏ ꯂꯩꯐꯥꯎꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯦꯛꯁꯨꯋꯦꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯨꯡꯒ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯪꯉꯨꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯤꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯏꯀꯨꯏꯃꯛ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯀꯛꯊꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯜꯍꯧꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯆꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯪꯉꯅꯤꯗꯅ ꯃꯊꯪꯃꯨꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯃꯤꯠꯊꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯒ ꯇꯨꯝꯒꯔꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯊꯥꯏꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ 5-6 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯥꯈꯣꯛꯉꯩ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯔꯣ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯡꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯀꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯂꯣꯏꯗꯝ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯎꯕ ꯐꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯐꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇꯕꯤ ꯂꯩꯔꯨꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯠꯀꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯛꯇ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯂꯣꯏꯗꯝ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯄꯔꯤ ꯋꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯡꯏ ꯃꯂꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯖꯣꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯎꯍꯟꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯔꯛꯇꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯉꯔꯪ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯡꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯥꯟꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯡꯂꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯡꯂꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯂꯔꯤ
masak masak ngdaba ngorok ngob mafi marol kaya na kumjilaba madugum lu wang sauro fatraba thawai biriladuna haujikti malia do makut chamnaraga thongala domda do mak puthokri wakhal tabana tim haksu tarang maranga madini satlibado mamangi matamda leirung laduna asuki mati kanba mahai kya siznakibanina haujikta nauna amuk teng banglakli matamdi do mar haugisinki ahing sabuki matama do hendorakli adu bo haujik phauba Malia do mayum masida sanglakpa kauba leiti kadai waida bu satlibano haibado wakhal tasati adubu nongramdagi matam masado onthorkba kanda thaime yado masanu piyadu leitabagi mara mari yengbal yang hanglambaduda mangna khangsing singi ibi baduna kadai satkraba tawribasidi matamdaga matam phatabadi madu mapaldaga thoklaga leiraba sala ibema Malia tabrane he ya ibema nakhoi mayai ka tum libadu wakhal gamara tahudabra isanupi lairamdri isanupi na nakhoi kadai da chatke kadai da thoki haiduna hairamagi ni noibo nipi singadu makai mai yeng nei kari mata haina di haidin inget tawi mata masi makta da thaime edu khangli masanupi asi soiduna mapalang da thulum lagani kari guma khutong thiba mataragani haidra mapawgi thonga da sukari kari tawraga leram bidu hangtok laga masila du da hauna masanupi Malia bu kauraga thongal tamna sen thorak lami thongal yoraba kanda kana ashul ramdi da singna haidaba da Malia do kholla sigi khunjilla don puthokrabani lairungla na hausik lairiba khungi khunjinda lairiba yum madugi hek thongal aduda sauraba sajrak pambiam ka hawi sajrak makhong sidan Malia na lakribado sajrak aduda makhong khut aduna haudong ukabagi mongda khulsil aduna kholaga nap tan mahagado aduma kakatri aduga sajrak pambi adugi usamara tonglaga masamaru di ifa khai usaru nomlaga paliba sajrak singa leimai de kelanna ba khotnari masal so amuk mari makhong samna da wahai kyani mahakna hairibasi mata masi makeda thaime adudi asomna thinariban adubu fangba kawba lektabda mahak sukati leisari makhong sanga tingthoklaga hauna ka phalak lami thaime edu hingi mata masida nipi manga taru adu sahwalapun thaime bu thamjeli upai leite makhoido khudak asida khulakpa karong da taklurasi haina khulakpa karong i mayum tamna ahingi mata masida laklami karong i mayum yaure karong du laklakun ko thorpodegi mahak adu mikap khangtok thoraklami ngasai makai mak phamung adu irenjina tum tharga lairambani kanagum amana korea haidra thoklaga yingbu kanda masanupi Malia do lairamdre haina thaimena phachena haibiri karong yak ngai ko haidra ingit tawraga khongai sana makoi mangola du famlaga mamai du awang ulaga miding samkhairak haujikti mahangna sumi yengbadu uri masanupi Malia do lairung lawhai gi thongal gi sajrang mathak adu da tonglaga sagai nom na sanaraga lairi haibadu madubu khangbada karong na makhyasiaga on thok pani dago mamangi matamda lairung la adu mamong nu psi bu mamong nu pi oini lairingi matamda mahangna masigi mai akal labasi thakibani adubu hausik da tengbang lani hausik na singarang da tawkiba mahaiga nati maki masara tawribasi on thok pani dago mahaksi ngasi ngarang asi maki nahan makai ngaw na final leibudu daki wakhal khangta tarakung amuk tawbra thaimaina ibungo tawi isanupi asi aidi ngaw du faraboining na hararobani adu ngasi aini yaholapod lairamdrabasida aiso wakhal basari adu bahogsi aingi matamasida lairung lawai thongal sajak makhong adu da setlaga mahpu lawrubadi phaduna purakpadi kari kai karong namang adu hairaga inye adu madi yadi adu maina tawruba yaroi nahakina sanupido haujik fataba layam tinyam ga sajrak makhong adu fan chongna sanaribani nonglamdagi matam na masana khangna khoigi yumda soiduna sangakani madudagi matung tawduna bagi damakta aina layang sarki aigi nakta pura kari mata khanbiru kunuda mamangi matam da lai samil lai khibanani haibadi mahaki manemuk lairung laduna yengsin khibadagi lai fatabagi akal mahai kya thajin khibadagi masi khakta nati tungda suna sanupi Malia asi fatraba mahai kya thakibadunu maram oirega tamna sidha phalakani madumadi nang seksina senadaba yadabani ko hek soi khibada mai ising hairibasi mai ising ani asigi heng naknarobadi sarai hobugumna na sanupi Malia asi sakting tingna dumak sigadribani mai ge isinga manakta kaidong mahak asinak silhangno on thokpani jago ine lairung lado asukallaba mahai asi mahak kadai gi bullawri basano